Yahui ta bitang lap ayat lap lo don mar atum yo. Lahai ke yo. Abangke, nepei abangke puri bonai bomlo lake puri lo yo. Chuning ta klem dundet amat pining sitame klem dun thulo. Pining pen. Kordok madokdet. Chuno ta. Kabidet ma. Don mar atum fashion show abang. So hey guys, welcome back to my YouTube channel and kadokave aphan sitame ajo kimi kardom don mar atum. Pini a-vlog sama tayang pu abangke, pini ave Lokhi Puja kadokave sitame chinilo. Lokhi Puja pini 8 October 28 lo pini, lasi Lokhi Puja pini Honibar sitame, Honibar puri lok lo sitame kadokave sitame mane palon dun et amat netum sitame, asap o avedet sitame asap sup mane thekthedet ayat palon dun thekthe sitame de asap sup mane saman nangkuri haihui abangke vlog nangpaklang-kledetlo, non nungve abangke vlog nangpaklang pulo lasi. Non abangke yo mane pinu arong hem asor abangke ke-eji pu le de dak bati haihui kekai pu non tuk bomlo lasi. Pini ave a-vlog a-video abangke kadokave sitame kecheng kechut nanglang dun lapen kadokave aphan sitame nangpaklang pon-etpo pipi. Lokhi Puja aphan pinu ke arong ke-e pu non ajo ansi ne klem rong lo ya mane pini aning samai kam do ayat o lake non dak tuk lok lo anbare lale pinu arong ke bohori e tan lok le. Lame ke nomor tum Lokhi Puja lo, Lokhi Puja netum amane avedet asap sup sitame pati dunji mane palon dunji pu lasi kadokave aphan sitame nangpaklang pon di. Siap. Pinu arong ke bang, pinu arong ke. Wow. Doctor lok lo pen kelang paklang soi ta avedet lo. Don marli atum non abangke tang-et jat lo ya, yo lahai bonai lap ayat lap lo ya, yo lahai pulo. Lason sek lap lo, alam abangke dak bati hedi kebatji adim lo ya, don marli atum. Anparthe don marli atum ladak non alom so pen ante ladak milur nangkaipo pe he. Don marli atum milur ta van-etlo. Bati yo don marli atum lahai. Hala dak bat na ni, hala pu kaki ki bonai dun. Oke, milur kaipo pulo don marli atum lasi. Kadokave sitame nanglang bom de a-video abang. Non abangke hem along mane yo. Daksi puja kuri adim lo yo, lo arong mati di lake anpar ho lake arnam photo lo non abangke amhai pilang kere. Anpar pu hem asor abangke klem bom lo ya. Hai ya, porsat lo ya. Tuk kuthok rai. Extra, extra no he. Kali atum non abangke milur kethor angdeng an lo ya, mane porsat arnam aphan porsat hari abangke pilap ayat lap lo, anparte non abangke milur kekai lo, mane milur kekai lo. Anparte hijung hari ta kethor lo lasi. Nangpaklang pon lap de kadokave. Abangke milur kai lo. Nahan amahang pu ele non abangke. Mira lagi pai. Non abangke amahang pu-et pen, anparte sa arnam aphan aniyom ya sindur lagai lo. Seta ave mati di lasi asap sup mane aniyom chuning ta klem dundet amat pining sitame klem dun thulo. Atum dhup kachekaipo pu lo, dhup kachekai angdeng an lo don marli atum non abang video bonai dun nang hai lake. ये क्या बोला तूने? Adim kabonai abang hedi mane ajo an mati di amat ketong ayan bonai tong dun ni lasi pu bonai phrui phrui chala. Arnam chorong mo puli don marli. Netum aphan, netum a-channel along sitame subscriber nangpadodun o dan puni nungve arnam lo. Hirjume nangpiding ba. Atum lason mene. Marli atum labangke chekai tang alai ya. Latum hem palon ta tang alai ta. Non puni bong man dhup chekai lok lo don marli atum. Dak abangke akam mane ketangpo ason lo non dhup chekai ang. Methang kechui porsat lahai abangke non dak lal paise mar nangpo. Lake but mar lo anparte dak ke. Dolap lo ya, mane porsat abangke dolap an ya, do ulang kevan ke ason sitame poisa do non dhup chekai bom le. To don marli atum non abangke hon chikogi. La nungve Lokhi Puja amen pen mane kachikok lasi. Non nangkok bom le ya. Don marli atum chikok tang le ya. Lata chikok aja le. Chomang plang. Netum kecho aphan he. Arnam aphan ke akam chok thai thai le ya. Tang lap ya lap lo, dhup ta chikai ya lap lo. Narikol karbu ko le. Ajo. Oh. Oh, mepik don mar ya. Lok ring de. Itu narikol lok tu chinghai nang bong. Karbu sek thik ko la. Mepik ya don mar atum ajo ta lok ring sa. Ayar lap, ayar lap lo ya. Ladak thok lam. To labang he koson levi lep thek. Lep nangpo lata. Thelo. Son ne yo chepu he. Thipi amat di don mar atum no esa ne an cholongle pe lasi non nepei abang ya kuri paklang bom ni. Non si kecheng lang don mar atum. Kuri bonai bom lo nepei, amlo labai nebong lo, labai nepei lo. Labai neba lo, jo, me along pen, me along ya don mar atum ya. Parte lake kuri kecho-i ahan don mar. Ya kuri tang ya jare pen porsat mane kecho ko kuri asap sabet pusitame. Ya. Di. Porsat chopo pulo don mar atum ya. Nah ya. Narikol dok ma dok det. Chuno ta. Abidan ma. Tum lata arnam chardom dun santa lagi arnam chardom dele hai phuthi lok sa. Tano aprosat ko ek tang ko na de. Yo, saba nangthan ke puri doma be. Ata doma be nangthan be. Ata doma be. Ba, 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 ba. Puri haihui abang ke non si nepei atum semar bom le, lasi mo an si tui la porsat cho-et jat-et, lasi mo an si maklang nove ke an cholongle tho nove san ke pini arni. Ijo abang he di, Lokhi Puja mati di, anparte an cholongle nove ke puri lahai porsat si chonang ho pela. Lasi an abang ke penap an si cholong pela. Porsat ahin do mati di, hem si ba chicho, etun edet si, non porsat lo do impo so Augustine. कैसा लगा मेरा मजाक? Iya. Porsat lo dun Augustine ha. Ko dong ma dong de. Nang he. Ai ni. Do ma. Tumi ma. Porsat ta chetang lap ya lap lo non abang ke puri kecho thupo puri. Keron kebak lok lo ya non abang ke. Puri keron kebak lo. Na lo de vida. Pu nepei lo, pu neba lo, pu nebong lo, pu hem asor lo, ta nebong lo ya. Tang o. Kamu tum chiri. Breakfast so rik ne pulo di. Bo dak. Nang iglu. Non ke kecho lo ya. Puri. Bagi an cholongle to lalo chepangthan ko dong non ting. So lo ta ha so. Non inut dolang nebong arso so bang lang vedet lo ho hong so do. So dak ke ju dok lang mane ho dak rong so inut thai ni bang. Dak ke ju dok lang le an. Bang le an tun ma. Chotang thai lo don mar atum non ke. Sok ta puri haihui ta cho-et jat-et lo non pu nebong inutvet lo ya. Mo pen nang chodunde mati de ho pu jui dam rong ma non si labang nang kecho la. Pai neba atum abang ke puri chotang-et jat-et pen non me chinghip. Me Lokhi Puja mati de an cheche sok ta. Me chinghip lo ingsam hipi. A few moments later. Hem asor aphan ka-order pi lasi non abang ke so choi si unboxing po lasi kadokave sitame a video abang ke kecheng pen kejut an nanglang dun lapen labangso channel along subscribe kelang mate. Subscribe kelang pulote. Subscribe non. Oh. Si nove ke Lokhi Puja jo amar de so choi ke di eni ke 31 si nangle sitame pini Lokhi Puja, Lokhi Puja arni masi nangle rok lasi ne hem arso ta nove mane di chikun po bera non. Arloso ning arong ya nove lo mati. Hem Lokhi pi lo mati. Eh, jhut bol raha hai. Nah, nah, choi ke. He ko. Laso choi ta nangle de pen paklang phiphi de mane pati joi de. Ya, choi ke sonja ya don mar atum. Aning arong ma arong ra. Arong lo. Kan than de. Ya don mar atum ha. Offer fe ahut ke ko-an lo 700 ne do di. So choi offer fe ahut ke 700 ne do sitame ne offer kori do nok mai di 300 pen 335 ne ko-an ne pen long dun nok don mar atum. Lasi non si first time non ako, dam si mane ning khang ason chipapleng long. Lason non dress chi do pachilongle hem tane. Ne pinan bang support lo son dress ta ita chok ne. Sitame he family non ako chot. Don mar atum fashion se bang. Thik thik hem ta. alam abang hedi donmar atum pi apotsi non sarpimar apor le lason achoi ka-order pi ma pu nanglitum matha det thai sitame hedi a-life along hedi la okorjang ako pen lason a-dress ingthang longle penang pachingthang nang longle tha, lasi non nelong nangdundet abang ke ne abang ke hedi ne thang nangpupe sitame character abang henondet nangpo, ning ining mesen nangpo, lahai akhino pi mang tha tap tedet nangpo. Lapen channel along jongsi subscribe kelang te kadokave sitame subscribe non, subscribe share non. Non nanglitum kanghon support ajoine pen donmar atum 745 ne 46 ne an lelo, ining arong pe. Happy Lakshmi Puja kadokave aphan sitame, Happy Lakshmi Puja de ha donmar atum, pino ke Lokhi Puja mati di, Lakshmi Puja lo, Lokhi Puja lo, isi vet lo. Lasi kadokave sitame Happy Lakshmi Puja, lasi non abang ke me kejang ho pura. Bye bye. Love you. Love you family. Mek yang pun. Bye. Lasi mo next video along chetong thanang ya kadokave sitame.